emini ilanga alikwenzakalisa nenyanga ebusuku. Uyehova uyakugcina empilweni bonke, uyakugcina umphefumulo wakho. Uyehova uyakugcina ukuphuma kwakho nokungena kwakho ngokude kusemaphakathini. Sindulule bantakuthi inkonzo le yakusasa nje kokuphuma kunye ingoma yamakhulu 240 ethi yona umalusi uyehova omgcinileyo, ukuswela kubikho kothembela kuye. Amadlelo aluhlaza ndiyadliswa kuwo, ndiyalala ngokonwaba ndingothuswa lutho. Uyavusa umphefumulo, uyawenza uphile, ukulunga libanakho ngenxa yomalusi. Xa ndihamba emnyameni andinakoyika kuba wena banami uyandonwabisa. Isithebe ndibanaso noko ninentlaba, ineoli intloko yami andiswele lutho. Ndivesi 6 naxa iyotshona sicela ukuthi umathabane asikhokele ngomthandazo umlunga nezibele ziyandilandela kusendlwini kaYehova apho ndiphilayo. 2:41